Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Laika ken Albert. Saanen ang nalapdan pa iti balasang tiriknana. Ket inaklunan iti baro, nga ay ayaten namat daytoy. Nalaus nga rod tiragsak ni Albert, ket inkarina adinan tubaybayan ti balasang. Iti sabali a bangir, nagabang iti maysa na lembeng a lugar ni Misty, tapno saan a maduktalan ti amana ti kinapudno, nga dalang daytoy iti lugar da. Ket saan apudno anapan iti maysa a branch ti negosyo da. Kabayatan na, nagsarita dagiti agina nga Albert ken Doña Caridad. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag. Agasam, naamuam ama di tirik na, ngam di nakman lapulos kinumusta amat. Pasensya kan, mama. Makumikom. Pakakumikomam kuma. Makumikom ka iti day di ababaunan. Pangasi, mama. Di mo ko mama nanarugyan day tabanat. Anya ti karbengam amang iparit kanyak. Anya ti karbengam amang lapad kanyak, Albert. Pagsaritaan ta no anya ti kayat ko pagsaritaan ta. Kat awan ti uray asino a Poncio Pilato a makalapad kanyak. Siyak pa'y lang ti adakar bengan na iti daytoy abalay. Mama. Kasayatan siguro no kuyogan nak nga agaprod. Tapno mayadayo ka iti dayjay ababaunan. Anya? Kat di ka mabalin nga agkad-kad, Albert. No di mo kayat nga dadakas a mapasamak. Talagang aramidom ti amin. Tapno mayadayo nak kanilay ka niya, mama. Yad adayo ka, iti pakaibabainam. Di mo ka di mapanunot ti ibaga, dagiti makaamam mo kada tayo. Gapo iti dayta kinamaag mo, Albert. Awan ti bibiyang ko ito uray anya nga ibagat asino man, mama. Nakaikad din ako. Awanin ta sino man ang makabawing iti pangadang ko. Anya ang nakaikadang nga ibagpagam. Anya ti kayat mo asawan. Ikalaysak nilay ka. Anya. Talaga at di mo aramatan ti utak mo. Maag ka, Albert. Sinabi do nga nanday jay ababaunan ti panunot mo. Di mo ti aramidam. Amok, mama. Katkas itinakunakon. Saan dak amalapdan? Pagbabawyam daytoy apan ang sokir mo kanyak, Albert. Saan kang agbalin anaraksak? Tandaan am dayta! Nangag mo ka di dayjay, nana. Timok ni Senyora dayjay. Ay, sigurado nga adamanin dakas ang mapaspasamak. Nana. Ay, madanaganak. Ang mga nuanyakit di manan ti aramidan ni Senyora. Basta dito'y kalaang di ka pa'y agpakpakita ka ni Senyora. May mayatan tinakasigurado ta balasang ko. Sapay lakuma, tadi naksukiran. Uwan, nana. Di ka madanagan. Gapulang iti day taabanag, agpagunggan ka manen. Taanya ti kayat mo, agrag o ak, idinto tadyak nga rod kayat, ti mapaspasamak! Ha! Apay nga minadi mulatan aklunan, Caridad. Iti kasta, saan na si kati marigatan? Maag kamatamay sa! Anya nga aklunan nga ibagbagam! Anya lang nga ti ibagadag iti makamam mo kada tayo. Dagiti kapadpada tayo iti estado, iti panagbiag. Ha? Amado? No para kanyak, awan bibiyang da. Talaga sabali mo ti panagrasrason mo, Amado. Agpada kayon, iti anak mo ang maag. Urean niya pa iti bagbagam. Awan ti karbangam amang lapad kini Albert.
Sana rumbang nga iturayam kit di ti marikrik nana. Bidot dayta. Tanya ti husto? Ti agparang apagtatakunan na ti babaunan. Kasta ka di amado? Dayta ka di ti husto para kan ka? Ha? Nagrigat ka kasarsarita. Makapauma ka. Ha? Kasta kaya ma? Ha? Rimwar matla ang tipod na. Naumakan kanya, amado. Iso adimon pulos ipangag ti opinyon ko. Ngamin, naumakan kanya. Ni Misty. Hello, Misty. Kumusta ka dito, Papa? Okay lang, Matiha. Sika nga'y. Kumusta kan? Mayat-mat, Papa. Kumusta ti parekot dita, iha? Madamang asta si kaswag, Papa. Isa di kayagdanan. Minor problem lang ang daytoy. Isuan na ka na ang arisutan. Nasayat nga rod, no kasta. Kinapod na, mabalin lang ta kumamad nga agawid ta. Ngam kayat ko lang agaliwak sa ibasit. Iso nga itong bigatan nga agawid ta. O sige, sigati makamu, iha. Basta ganad ka dita, ha? Wan, Papa. Di kagdanag. Papa, kailiw kan. Kailiw ka matan, iha. Iso nga ganad ka dita, ayan mo ita. Sa balit ti jar ita ni Caridad. Ket mamatiak nga aramidan na ti amin akayat na nga aramiden, iho. Papa, Nuada papanam. San ka pa amapmapan? Patsak ngami na posible apagipapasan na ni Laika. Gapoy tinalaos apungtot na. ipanaw kong salangan dito ni Laika, Papa. Ha? Naimbag no sumurot kan ka. Papa, agayan ayat kamin ka ni Laika. Anya? Day tatagpay so, Papa. Agayan ayat kamin. Inaklon na kon. Kastagayam. Kablawan ka, iho. Papa, Maragsa ka nagparaken ka. Sapay la ko mga rod tagbalin kayo anatibker. Masigurado ngamin nga dadagiti dumteng alaped iti ayan-ayat yo. Isuasapay la ko mata masaranget yo dagita alaped. Ket agbalin kayo anaragsak. Imbaga na akailiw nakmat. Ngamjak narik na ti sinseridad iti panagsauna. Misty? Sabali at talaga ti amak. Mariknak akas laawanan ti patagkukan ko na. At dayta ka manen ako nak. Saan nakasta? Saan mo ngamin apanunutin dagita? Tano saan mo met nga ay-ayan ti bagim? Ikagkaguma akmat, Dan. Ngam talaga akas tati marikriknak. Jakmat kayat tagpamarang. Jak kayat ang pamatyan ti bagik anapatagak latakin ni Papa. Ngam saan mat gayam. Misty, Isong agtignayak itamat lang. Jak kayat ang masayang tido ang aldaw apanagulbod ko kin ni Papa. Naskan nga adda ti maaramidak, Dan. Itay pa'y lapal paliiwan ka si Kasimanga. Diyak magustuhan ti kastadjar mo. Senyora? May sakamat. Nagbalin kan anatangik. Gaputa mom ada kayo ita ti isakit dagiti agamak. Senyora, amuyo asaan Di ka sumungbat kanya, tamagan noan niya pa iti maaramid ko kan ka. Salbag kakit di. Pasensya kayo, senyora. Ha! Kanayon kayo akasta. No adda basolyo, pasensya kayon, senyora. Pasensya kayon, senyora. Ngam ulit-ulitan nyo mat nga aramidan. Dagiti jak kaya. Ayan, jay sumayot alay ka? Apaya jak makita? Ilablaba na dagiti kortina, senyora. Aging gagagat, jay awanan bayin. Ngam sabali mo ti aramidan na. Amok,
ginargari na ti anak ko. Ngam din to agbaligi day jay abwisit. Jack itulok! Adan sakit din napatag nga ibagam kanyak, amado. Patya ka maragsakan ka iti daytoy, Panyero. Manya dayta. Agayan ayatan dagiti anak ta. Agpaiso. When Fausto, inaklon kanyak ni Albert. Agayan ayat dan kinilay ka. Agyam anak nukas ta. Mangrugin ama iaon itikas jay akasasaad ti anak ko. Panyero, agyaman akmat. Taurean niya pa'y tinapaspasamak. Kaya't mulat ti anak ko ani Albert para iti anak mo. Panyero, santa nagayatan dagiti apagteng. Nupay nakiro. Amo ka pa sa amin tinapalabas dagiti pagteng ama paspasamak ita. Ngam tinasken aliklikan ta. Ket tinakarkaro apan nakaiskandalo nilay ka. Ikagumaan tang aramiden day ta, Panyero. Ngam nasken nga itapay laeng nakasaganatan. Ngamin, saan nga iti agnanayon ket agtalinaed apalimed day ta. Patsyag adumteng tulat tati kanito, anasken na may butaktaken ti kinapudno, aputot mo ni Laika. Hello, Misty. Kumusta kan, Tita Caridad? Pasensya kan, tadi ka nasango. Idiin may ka diti balay, iha. Saan ngamin nga imbaga kanyak da amado ti kaadam? Masakit ka kano, iso adya kong impilit akasalita ka, Tita. Uray pa'y adarikrik naag, no imbaga da kumakanyak ti kaadam. Asikasuan ka, iha. Tita, Ngam pagkaykaysaan dak ngamin dagiti kabbalay ko. Agpapadada ang maag. Awan apulos ti utak da. Agpapadada ako ng maag da amin. relax, Tita. Sana bale, adda ang laang ditoy. Ang mumet adi ka mabalin away bayan. Naimbaglaangan, iha. Tanoawang ka. Awan ko man apulos ti makaawat kanya. Awan mo ti madingay naramid kanyak ni senyora. Di ka madanagan. Di naklaunay ngamin panunutan. Kano mabalin, di mo iparupa unay ka ni senyora ti may papan kadata. Tapno di nakpagpupudutan. Sana mabalin na jak ipakita kan kuha na ti panagayat ko kan ka. Tano jak aramidan dayta. Nakarkaro pag-aramidan na kay ti dakas. Ha? Kan maysa, narugya akong dayta Laika. Isong itultuloy kon. Sikat ti makaam mo. Ngam panunutam ko mga inamlata dayjay. Jak malipatan dayta. Ngam naglablabos lata ni mama. Sa anak mo't niyag pangato amang tubngar ken kuana. Jay awanan bain a babae. Tiyam mo na siguro kat jak ida nakita ang nagsarita kan ni Albert. Talaga sumayat tiyawanan bain. Garang kansyang. Nasiputak tinaydumduma akin adekat na iti anak ko. Kaslakit din adda pa yun relasyon da. Amok at ilaang kinabaknang ni Albert ti kayat na. Agraraman, gold digger, ngam sana ka sumuko. Sana ti kaskan kwa na laang ti makaatew kanyak. Jack itulok. Siyak ni Doña Caridad. Kat Jack itulok amay sa laang ang babaunan akas kanilay ka. Ti agbalin asiit iti barokong ko. Iso nga aramidak ti amin. Tapno malapdak day tang awanan bayin.
Adansan ni Amado. Ha! May samat ni Amado. Tadinak pulos ipangag. Ngam kasaritak lata may papan iti plano ko. Bareng mapaanugot ko matlaang ni Amado. Numay papanmanan iti kanayon nga ibagam, ngagpapada kami amaag, pangasim. Husto kuman karidad. Nauma ako na dumdumag iti kastang ipagbagam. Isulatan nga iso. Mabalin ka di Amado. Dumngag ka pa'y nga umuna. Di nakpay lang amin nang nangag, ngam agom komento kan. Ikag kagumaak ti agbalin akalmado. Ngam no kasta ti charmo, sigurado nga agpupudot akmanan. Sige. Anya nga minti bagam. May papanday toy, itinadlaw ko kada Albert kanday jay ababaunan. Tikas kan nilay ka, kat manang kuntaway. Gold digger day jay. Aramidan na ti amin, tapno bumaknang. Karidad. Iso nga addan na panunot ko, tapno saan ama biktima ti anak ta. Kat kasapulak ti tulong mo. Anya tulong dayta. Sige. Ibagam, karidad. Anya a klase ti tulong tikiddawan ni Doña Caridad. Umanugot nga taan ni Don Amado. Gagayem, di yuliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinasarita ni Doña Caridad ni Albert, ket kinunana iti anak na, nga ikuyog na langen daytoy ijay abroad, ngem nagkedked ti baro, ket imbaga na pay nga ikalaysana ni Laika. Banag anakarkaron anagpungtutan ti Doña. Iti sa balya bangir, inyabkas ni Misty Kanidan, tinadlaw na iti amana, idi nagsarita da iti cellphone. Kabayatan na, kinasarita ni Doña Caridad ni Don Amado. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Anya ti ibagam, karidad. May papanday to'y itinadlaw ko kada Albert kanday jaya babaonan. Ha? Tikas kanilay kakat manang kuntawaya. Gold digger day jaya. Aramidan na ti amin tapno bumaknang. Karidad. Isong addan na panunot ko. Tapno saan ama biktima ti anak ta. Kat kasapulak ti tulong mo. Anya tulong dayta. Sige. Ibagam laeng, karidad. Kaya't ko maputad ti access ni Albert. Iti amin nga ATM kan credit card na. Anya. Iti anya kumaaga po, karidad. Amkak ngamin nga amangan no maibos ti amin na kwarta ni Albert. Gapo iti dayjay alay ka. At dayta ka manen. Namin ano ka din nga imbagaken ka. Diyak kaya ta napakibyangan pa iti may papan iti personal abiyag ni Albert. Anya? Nalpasan ti saritaan ta. No kaya't mo abyangan ti may papan iti personal abiyag ti anak ta, makamo ka. Ngem di na kun iramraman pa'y, tadyak kaya't agumura kanyak ti kakaisuna nga anak ta. Kumusta, Misty? Ayan mo ita? At daak iti asidag ti balay da Albert. Ang mga nod na makasipot kan ka dita? Di kagdanan da.
Sabali alugan kinaramat ko. Nangarki lang ak itilugan nga iso ti aramat at itilasod ti dongal daw apa nagpaliiw ko. Alang arod, agannad ka dita, misti. No adda rumso aparikot, awagan na kadagos, ha? Sige, Dan. Bye. Bye. Talaga desperado ni misti. Ngamayat latamat. Bye-bye ak nga aramidan na tikayat na. Tapno maaramid ko latamot tikayat ko. Papa? Iho, nakasukat ka, Mert. Diyak ko makahiti rumor, Papa. Nga masapol. Tapay. Adarim swa parikot iti may sa branch ti negosyo tayo di probinsya. Naske na personal ang mapanak ijay, tapno maasikaso. Anya. Ipakaasikin ka, Papa. Saan mo abaybayan nilay ka? Diyak kaya tamay kan iti gundaway ni mama amang dangran kan kuana, bayat ti kawan ko. Sige, iho. Ikari. Aramidag ti amin nakabaalak. Thank you, Papa. Namnamag day ta akarim. Di nakpagdanagan, Albert. Aramidam tinaskan nga aramidam. Sa anak amaan ano ditoy. Kaya't ka lang nga bilinin ang naimbag. Diyak namin amo, naaging kat kaano iti papanak. Albert, No, da parikot, iawag mo adagos kanyak, ha? anya kalakit din aya. Di nakpagdanagan ko naklangarudan. Awan ti dakas ang mapasama kanyak. Laglagi pumlay ka. Ay ayatan ka. Albert, Ikarik iti batog ko langit. Sikan ti mauding ayat ko. Awanin ti sabalipay. Kat no bilang ipulang ko itan ti bulod ko abiyag. Balunog ti panagayat mo iti sa di naman apapanak. anya ka kadi. San ka ngagsawi ti kasta? Basta aramidam ti anyaman anaskan nga aramidam. Kat di nakpagdanagan. Takabaelak at ripatwen ti bagik. Dagiti awanan bain. Peh! Naging narakop. Kan naging nagagdapay. Kaya't nga rod asawon day ta. Adan relasyon da. Isumat lagayam anaturad anang ibaga. Ngay kalaysa na ti buisit ababaunan na. Taadda kaya man relasyon da. Saan ang mabalinda ito ya? Diyak lakit di itulok. Dayjayan. Napanan ni Albert. Iti ka nito ang maikanak iti kondawaya. Talaga akabilak manan ti awanan bain. Kan agraraman ababaunan. Laika, madandanagan ak. Ha? Nana? Nakitak ti dyaryo kan ni Albert sakbay api manaw. Ha? Nana, sa anak mo't naglibak kada kayo saan kadi? Inaklon ko mo't nga adan relasyon mi ka ni Albert. Ngamin, inaklon ko ti panagayat na. Oh, Di yung kadi magustuhan ti naramid ko? Di yung kayat ni Albert? saan nga iti kasta balasang ko? Ti kayat ko asawan. Saan ko maarumbang akas jay ti dyaryo kan ni Albert? Kasanon no makita na kayo ni Senyora Caridad? Nana, Sigurado asika ti kaasi. saan mo't siguro? Di na kami mo't siguro nakita. Ay, sapay lako mabalasang ko. Iti kasta, awan ti dakas ang mapasama. Nakawag ka, Panyero. Ada ka di parikot? Awan matkit di, Panyero. Kaya't ko lang ay baka mo. Asanak pa'y lamang balin harumbuar di balay. Anya ti kayat mo asawan, Panyero. Nagbiyahe ni Albert. Adanaskan nga si Kasuan na parikot may papaniti negosyo. Kasta ka di. Di nabayaan mo no manungal daw ti kadanay jay.
Kinid daw na kanya kasakpay lang ti makaam mo ditoy. Amumat siguro ti kaat ko asawan. Uwan Panyero, mawatak. Iso ano kas pangarigan lang tada napatag ngay bagam. Wano napataga kaya't mo pagsaritaan ta. Sikalangin ti umay dito'y balay. Sige Panyero, kastalangan ti aramiden ta. Nakita nga daimat ni Albert abag apimanaw iti balay ta. Panagkunak kat nagbiyahe day jay. Kasta ka di? Wandan, iso na lang ang tadyak amuno sa dino tinapanan na. Nalakalangan mo day ta. Siyaklatan ti makam mo. Sana bale, ta saan pa'y anaungpot ti doa nga aldaw apakadak kini papa. Malmalpas pa'y lang ti may sang aldaw. Misty? Panagkunak kat adda ti saan anasaya at amapaspasamak. Iso ang nagbiyahe ni Albert. Kat kayat ko aduktalan no anya dayta. Laglagi pa. Saan ka mabalin ang mapanidya ayanda? Sigurado ang maamuan ni Papa nga adda ka laang dito no kaskasano. Wan nga rod. Ngamsa na bali? Amukon no anya ti aramida. Nakadkadlaw nga ilikliklik mo kanyak ni Laika. Simang. Senyora, Kaslakit din di mo kayat amakitak ni Laika. Saan, senyora? Makumikom lang ni Laika nga agdaldalos ijay komidor. Kanayon sakit din nga ijay ti ayan na. Dumdumlawakon. Ha? Si kakadin ti pinatudon na nga agdalos dito'y salas. Kastamot ten iti maikadwa akad sa aran ti balay. Ha? Saan, senyora? Saan nga iti kasta? Naira na... Agyaman ka taadawa ko. Talaga anarigat nga alilawan ni Senyora Caridad. Nasirib kan nalaka adumlaw. Imbagak matnaminan na si ma'am. Baybay ang daklatan nga agdalos. Laika, ilikliklik kalaang iti posible apaka isang makam. Nang rona ita, tawan ni Albert. Saan pa'y lang nga imawag? Saan tayo pa'y lang nga ammo no aginggat kaano itinapanan na? Narigat no adadakas ang mapasamak, bayat ti kaawan na. Ang mga nuanyakit di ti aramidan na, apaman ang makasubli dito'y. Ha? Nana, pangaasiyo ta saan kayong agpanunot iti negatibo? Awan ti dakas ang mapasamak. Laika, balas... Saan arumbang agpanunot kayo iti kasta? Tama sigurado, awan ti madi ang mapasamak. Imanugot ka diti ina ni Albert? Wandan, agsarak kami itamat laang. Aganad ka, Misty. Saan arumbang ang maamuan ni Sir Fausto? Tika Adam lagayam dito eh. Mairaman ang masalit no bilang laan. Di ka kadiagdanag. Siya kon ti makamo. Palpalagipan ka laang, Misty. Siya ti ayan ti simpatya ni Tita Caridad. Iso ang mamati ak adinak to ibis to dayjay. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanaga. Sa dino ti papanam, Caridad. Apay adamdamagam, amado? Kano pa'y nga adda bibiyang mo iti sa dino man apapanag? Amugmut kat, nataltal na ti pakinakam mo no awanak diti balaya. Gusto akadi. Anya kalakit din aya, Caridad. Apay aya akanayon ka akasta. Tunggal at daibagak, ikamadagos iti sabali akay papanan. Ibagbagak laang tipod no. Tasaanak matakaskan ka anakad kadlaw, nga adda ilimlimod mo. Ala, di na kontaktakon pa'y. Napatag daytoy apagnak.
Kasla namin pinsan anapunas ti panagdanagyo nana si Mang. Jack ilibak dayta. Ngamin, rimwar ni Senyora Caridad. Ha? Amok nga awan ti dakas ang mapagteng mo. Taawan ni Senyora. Saan ka ang maisagmak? Una yun dayta, nana. Ibagbagak laeng ti agpaiso. Namin anon nga addama di anapasamak ken ka iti ima ni Senyora. Iso adinak met siguro mapabasol. Wen, nana. Maawatan ka. Pasensyaan nakla ko man no dadduma. Awan anyaman na balasang ko. Kat sapay la ko ma, tadi kan tumet mauma iti kastoy nga aramida. Ape adito'y pay a restaurant, ti kayat maapagsinarakan ta, misti. Datalang ti adda dito'y. Kanapay akasta tilagam, iha? Kasla di mo kaya ti agpadlaw, asika dayta. Agan anadak laang, Tita Caridad. Ti ammo ngamin ni Papa, ket naka-out of town na. Anya? Apay, iha? Adda ka di parikot? Anya ti mapaspasamak kada kayo, kan ni Papa mo. Atidog asalaysayan, Tita. Kinid daw ko ti panagsinarak tayo. Tada kayo lang ang ti amok ang makaitad kanyak iti impormasyon. May papankin ni Albert. Kumusta ni Albert, Tita? Awan ita ni Albert. Nagbiyahe. Tasikasuan na kano ti parikot iti may sa branch ti negosyo mi. Ngampa nagkunakat sana day tatinaskan ama-amuam. Ha? Anya kuma, Tita? Ibagayo kuma. Anya tinaskan ama-amuak. Anya ti ibaga ni Doña Caridad ken ni Misty. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon June Reputazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.